cholangremdet. Lata arta komhek a-oso aphansi cholangrem. Laso ke social media ta theklonglo, kadokave theklong pronglo. District jail along ta chiklo jon phothrok dak jail along thap. Inut kurupo amonit jongsi lason itum ahavar kangphalang nolo pulote, mo latum non ke nangkehang chotlang. Dothiplo pulote itum ahavar pilo kemanpo ke. Nelitum matha-et pensi nelitum committee hoi pen abangke KKCA aphan le kelang silet kali. Welson Tisso inut ke nelitum apart ke nangdodrip ko bang. Longle kepek ke akhir lam mati. Welson Tisso nelitum apart nangdodrip ko bang. Ne pu abangke. Rong nangdodrip nelitum apart ke. Lasi kevangji arni an abangke alanglitum ning chipinoi pini pen. Welson Tisso nelitum ahavar vangrinoi pini pen. Lapen theklok tame, pini pholok tame nelitum aphan madai nangpiri. Lapen alang along kacherapdun atum aphan nelitum langsiret le. Seta alanglitum nelitum aphan social media along nangsoksari. Chingkiji ason do pute nehem vangnon, nelitum pen chingki than. Lasi kopi pusi longle pidethe pu akahani abangke daksi neli pudam pen kelang. Si nelitum pen hoi pen abangke longle ison abangke pek thekthelo. Lapen pipelo atum abangke. Kepipe chot kalilo, alangphan ta vangri lapu party pusi nelitum abangke social media pen pangdak. Jasemet pen, pherangke akorte do bang kuchuk phanang to kalau kalau. Aphrangsi neli akero pi angtung lake, pherangke atum aphan nelitum Inglongkiri Sports Committee ahin pen, ethe thini kachethanji pu alam pen, chethapon, aborot atum neli rangthepon, alangtum aphan te, solo angthopajiro. Lasi neli Inglongkiri Sports Committee amei pu ahin pen, jasemet keningjeji abangke, lapu henlo je, non malom nelitum Inglongkiri Sports Committee, lapen hala KKCA havar amei angbong, penang an social media mate Facebook, WhatsApp along chepangjar alam aphuthaksi, neli ningjepon ingtung. Lasi bikhek alangtum keningjepon abang ke lahenlo, KKCA akongchun abang mate kurupo pusi kechipu alangli Welson Tisso. Nelitum aphan nangkarbokpon ason ason do. Lasi alangli chipulo je nelitum KKCA havar amei ahemtun me nangkaipichot lapen nelitum alongle pusi alanglitum abangke kaiketa WhatsApp group along judi pun asonsi thekdun long. Lasi labangso alam ko-an ahok ma, ko-an ahok ma ke, pini neli, khithini be seta than pajir neli angtung lapu henlo je. Lake KKCA havar amei atum alongle kali. Aphrang pen ta. Nelitum, neli aphrang lake NGO work dak along field secretary lo. Halaso nelitum 2007 si ladak establish lo. Amatsi 2014 an abang nelitum ako chekak thu dak amatsi puthot Inglongkiri Sports Committee 2015 pen pangchengpon thu thulo labangso adim lo. Labangso alongle kadokave pen nelitum 50 bighas do. Laso 50 bighas alongsi nelitum 2015 aningkan abangke Sports Committee kangni pen nelitum sai klembom vangbomlo. Bonta me halaso ahut inut banghini a-members atum nelitum pen tela pen atum ta KKCA kesengdunji aphan aning kehang ajok nelitum along longle nanghanglo. Bonsetame kurusar kechikrong Welson Tisso amat kevang nelitum aphan longle nangkehang kali. Alangtum havar amei atumsi nangkechingki pensi nelitum along vanglo. Halabangso ahut nelitum Sports Committee along president kechipte ke alangli Rostom Kramsa along sai. Alangtum founder lo, nelitum Sports Committee along. Alangtum kedo ahutsi alangtum hanglo, chiri hini itum aphan longle nangpivek tha pulo. Laso ta nelitum ke pithekthe pusi pulo. Ba alangtum abang nangpulo je nelitum alongsi mo keklem mesen pulo tangte. Mesenlo henodak pulo tangte, puthot laso alongle abang committee atum che-en thu ja seta chok. Amatsi nelitum ta, to, dobang krodon jalo seta nelitum return pipe, dak pipe ta nangtum aphan nangpipe melo abang nelitum ladak tokjir pen chikti ave. Amatsi malom suka seta nelitum pidunlo, latum aphan alangtum ahemtun ta chikimlo. Nangkechikim pen amatsi Welson Tisso abang ladak alangtum la KKCA mahang kethek ketalon ko program nangdunlo, Karbi Recho atum ta nangdunlo. Laso ahut mesenji bon pu ajoinesi kadokave ta Karbi atum ta dunlo ladak. Amatsi laso program kejut pen hopta isi hini aphi alangli kechomatha kechokche ajoine inut arta kave arloso aphan chelangrem pu ajoine akoi vangsi alangphan hem kangsam ta ponlo. Laso ajoine amatsi nelitum ta ning kangsamsi dokok apot lason ke sa utur akam ke ladak kechiplang belo amatsi nelitum ta la Inglongkiri Sports Complex ajo abangke longle nangpithethelo, nanglitum along kaprek le cherai thunang. Si nelitum laso ta Clerk sir pen thandak. Alangtum dak itum kopine havar amei athong chunbang matang si dunlon itum batai hini kethom chingvailo. La alang bai kroilo. Tama la inut banghini atum kechokche kechudam pen, Abelason Tisso abang vangve sitame alangli abang mastermind ke hala alang si chutpo, atum pathur tak, itum aron puta jurul de pen election si theklo. Amatsi nelitum abangke, labangso alongle abangke, alangtum kalipin masi, kalang kodang chikrong ke, nelitum mentri ta kroithekthe ke, nelitum ke lake pitheklo puta aphrang ta lo. Lapen Abelason Tisso aphan mate nelitum committee apet pen amatsi nelitum letter ta lolo, alangliphan hanglo, alangli vang haihedetlo. Amatsi nelitum ke lapu ta ingsamri bobon pusi duklimlo. Amatsi itum abangke kangsamji kali kaprek kaprek ahok kedamlo. Nelitum la sport complex ajo pen non ta nelitum choro de un-e hala. Nelitum local MAC tame nangcherapdunlo. Lapen MAC sir alangli tame vanglo, ladak batai batai vang nanglanglo, keklem mesenlo pusi nangchotlo, nangchotlo. Laso ajoine si nelitum ta la CEM sir aphan ta lo epak pani chupitulo chu interaction program mate alangtum methang si deputy kangve jolo da. Ke laso adim si nelitum adim. Bichip pen nelitum mentri ta kroithekthe. Lasi monang ko ke dang si nelitum chotpo nelitum akong chumbang dolang, alangli pen ako pathan thulonang. KKCA atum ladak nelitum alongle do. Latum si kachikrong. Latum alongle do ave kedamtang 28 January hala public interaction program CEM Lumbajong havar Kathebajong along si dolo. Alanglitum laso apor ahut memorandum isi chupidunlo. Hadak neli dodun. Mane neli hadak chetongdun, mei along chetongdun si neli ta thekdun longlo. Alanglitum pulo, KKCA aphan latum longle chiri pho nangpi nangji pusi CEM aphan memorandum pidun. Alanglitum laso memorandum kipi along CEM abang alam chak ateng pulote hichi ro angbong si latum abangke patta nangtum aphan nangpidet pusi chak. Apotsi alanglitum aphan konatsi alongle kedo ma nangtum chepaklangnon, nelitum council pen kethang alam avelo, nangtum aphan chiri pho alongle hopta isi angbong nangpidet pusi pulo. Tangte halaso alongle alangtum pini arni pi apot paklangthedet. Lapen pi apot latum hopta isi angbong longle, patta longledet. Pini arni abangke alanglitum abangke nelitum la sports committee alongle along abangsi alanglitum longle patta keklemji aphan bor-ilo. Sitame kopai keme itum kachinghon MAC tame alangli abang kamatha mesen ajoine pini arni halaso alongle aphan alanglitum phongni phongthom alanglitum NOC ke-en aphan dam. Sitame alangli kamatha keme ajoine sports committee along nanglitum damra chingki chethannon, halaso ateng pen neli kopima nangtokdun, nangtokdunpo pusi abang KKCA atum aphan tame tangkul. Tangte la-an akimi atovar alanglitum aphan har-et aphi kopi apotsi nelitum pen nangchingki chethan thepin pen pini arni nelitum aphan social media along ta nangsorsalo. Patumi an abangke nelitum aphan ho CEM angdeng anta nelitum aphan nangsorsa dam. Sitame nelitum abangke kedamtang apor alanglitum social media along wan man itum aphan kasorsa sitame pini arni nelitum lamthe sita KKCA atum heno pu pini arni nelitum a-team pen jok ta jongdamde, lapen jongdunde. Sitame alanglitum keklem abangphu atum kopi apotsi nelitum amen enlor pen pini arni social media along lapen CEM along nelitum aphan Inglongkiri Havar Amei, KKCA Inglongkiri Havar Amei ahem Amuk Thengbeng Engleng, Binong Engleng, Dhoneswar Bey, Chandra Tokbi atumsi me kaichok pusi nelitum aphan akoi vang. Tangte alanglitum nelitum bangphli aphan je KKCA Havar Amei, Inglongkiri Havar Amei ahem me kaichok pu social media along chot kali, CEM along anta patumi kaningje dam, Welson Tisso alangli kaningje. Amuk Thengbeng Engleng, Binong Engleng atumsi hem me kaichok. Tangte la pini arni alangli a-proof nangpaklang thekji ma la? Nelitumsi me kekai pu alangli a-proof. Photo do ma alanglong, video do ma alanglong? Nangpaklang thekji ma? Jongsi thek pulote netum aphan nangpaklang-o. Nelitum nithom apor pipo alanglitum aphan. Nelitum aphan akoi nangkarbak vek atum aphan nelitum nithom apor pipo. Jongsi alanglitum jongsi nithom angbong netum aphan diya nangkachohang kalite hala alanglitum a-proof nangpaklang thek nangji. Jongsi thekthedet pulote alanglitum aphan netum ta pine ison ke step isi ke netum deng nangkok. Athema kedamtang apor ahut social media along ta netum chetheklonglo. Lapen netum team angbong tame chingki thang tame kumane aphan kasorsa, kumane aphan kasorsa netum charjulonglo. Sitame patumi patumi dik abangke nelitum chetheklongdaklo je netum aphan latum nangkelang selet, mane abisi si nonke chepaklanglo je latum chokchepik pusi rat athengno kapaklang. Lasi netum chok chokche sitame alanglitum nelitum aphan nangkasorsa alang social media along lake lake nangkasorsa lake ya. Nelitum aphoto nangtarham nangtarham. Ya. Amuk amuk atumsi latumsi hem me kaya. Yo. Lasonsi itum aphan kasorsa. Ante lake nelitumsi kechokche ma alangtumsi kechokchelo. Laso a-proof abangke alanglitum social media along sorsalo mati. Lake alangtum a-proof lo mati. Itum aphan nangkasorsa pu a-proof lo mati la. Tangte alanglitum netum aphan me kai chok pu a-proof abang itum aphan nangpaklang-o. Rat aphan nangpaklang-o laso apot. Social media along netum bangpi aphan nangsorsa rep pichoi pu ale do ike. Lapen netum aphan nongno nangkejo. Lake netum ta chechakche. Lasi alanglitum aphan isi apor pilo, nithom apor pilo alanglitum nithom angbong netum aphan laso clarification abang netum aphan nangchipi thek nangpo. Welson Tisso number one, thang amei aphu chinine pen netum aphan laso hem me kai chok pu baphong phong netum aphan nangkipu. Lasi alang klemrappet abangphu hadak social media along dak nangkasorsa dak ateng pulote kolom ingleng pusi nangkeklang. Lasi la banghini angbong latum a-team prapjin pen netum nithomsi pilo, nithom apor jongsi alangtum jongsi netum aphan klardak alam nangpidethe, diya nangchohanghe pulo tangte nelitum ta angdeng kap nangkokpo. Ahoklo, neli kedo ahut alanglitum havar amei halaso ahut ke alanglitum a-committee ta jiseng selang, inut banghini atum neli along vanglo je KKCA havar amei sengji, lasi longle akenangsot, hem kekim aphan, hem tuni kim aphan akenangsot pu hoi pen neli along ta vanglo. Halaso nelisi meiphu barimlo, masi neli pulo, nanglitum klemdam pame kanoi. Nelitum ta nanglangdunbompo pu ajoine pensi neli ta halaso ahut abangke chetokdakde pusitame tok klemoi pu abang neli pudunlo. Seta halaso kepudun pen alanglitum keklem kedam along abangke sangkura ta thekpronglo. Pamuheta nelitum akongchun abang ta ningjelo. Ladak ilitum havar along masi la Welson Tisso pu kachekrong abang, la kurusar kurupo pu kachekrong abang masi ilitum havar aphan tharok thedung anong no jo tekang masi hadak arat atum ta ning duk saidelo. Aphi abangke nelitum Inglongkiri Sports Committee pen tame lason asai angdeng abang keklem abangke chokche pu masi nelitum tame labangke langdun pame kanai pu masi aphi abangke alanglitum chingvai chingsai thu masi latum aphan abangke pek nangnelo. Jo lapuson asai angdeng si ako step kaprek dengthulo. Amatsi hirilo, anke non interaction program ahut alanglitum memorandum kipidun CEM sir along kipidun abangke ako chiri pho. Halaso abangke nelitum along nangkehang ke chiri hini bak. Pulo anke chiri pho lake chimdi lilo mati. Lapen masi alanglitum tame pitik thelo. Pu alam abangke pudaklo. Lasi neli ahin pen abangke non abangke abarim pinanglo, neli ladak ke non thangta kachindun avelo. Lasi non alanglitum ahin pensi bang puthiplo, apar abang neli kipudunji abangke atovar avedetlo. Lasi labangso aputhak abangke la hin hin atum angbong le chingki chethante me party pusi neli abangke pudunlo. Kipudun aphan neli ahin pen tame kachiningridun asonlo. Mane methang angbong yan apot kacharbo sai lapuson abang avedet nangpo, lapen social media along kechisorsa, lapen ke high level an kelerok aputhak abangke neli ta ningduklo.